Ti wali ŋɔ, libishiɛɣu ŋɔ. Ai. Ai, n je n je di nim maa. Eh, niŋ ma di, niŋ ma milo maa. Eh. Ka n ŋɔya, eh, pɔpu ŋɔ, pɔpu shɛli kani din nyɛ zaɣ yɛli to niŋ niŋ ma dini. Ai, ŋɔ maa din pɔra. Ŋɔ maa din pɔra. Ka di pahi. N yi nyu ŋɔ maa, to di mali ka a gbaai ti dee a gbaai ti ŋmɛ ka a yi bi di ka n baɣa hali ka di yaa. O naŋgbani tuɣa maa, ya naŋgbani tuɣa yɛltɔɣa ka a sahi niŋ li. A yi ka yoli maa a lahi chɛmi la yom maa bala duli din du maa di saɣaya. Ai tea blade ŋɔ maa n je tea blade ŋɔ don mali a nyɛ ya Munira di zuɣu ka n daa pun yɛla maa Naawuni zaŋ a kuri bukaata shɛli ŋɔ alhamdulillah man daa pun bi sɔɣi a yidan ka yɛl o yɛli yi pa nyini ka o di wa bo ka bo paɣa kam ti tɔŋ gbaai juɣu maa ashee A ŋmaa maa di saɣisi taba ka din lee di n timsa. Ai ŋɔ maa timsa ka ai dan din bia. Maa mi ka ŋun je ti asibati. La. Oi. Man daa n daa bi suɣi ka yɛl o yɛ di pa nyini eh ka o kpuɣi paɣa kam o n labi nyaaŋa. Paɣa ŋɔ maa di niriba ni yi Ankara kunna ka zaŋ shɛba ŋɔ ŋun mi nɔhi sila ti o ban kpaɣisi maa viɛla dini ŋuna biɛɣu ni ka ti bi nyu ŋɔ maa n nina tɔhi. Ojo. Afiele. Ana yula ti. A nyaŋ ka n kuli n zuri. Nubula. Ya paɣaba ni yaa. Munira n so kpana. Di daa pa Munira ka a kpuɣi. Ka di kpuɣi paɣa kam. Ya ti tɔŋdi gbaai. Munira wula nɛma maa ni. Oi. Amaa yi naan chaŋ ti kpaŋ 300 ni saɣa. Din ŋuna kuna n be office ya. Nyin paai ŋana maa ya. To ami ami ami. Nira a yi na ŋɔ yɛn ku niriba. Din ŋɔ n chaŋ ya. Kula driver maa bi kpuɣi. Ka bɔ niŋda? Ayi di saɣaya. Okay. Din ŋuna n chaŋ ka kana ya. Amin. To Naawuni labisina. Eh, on kana driver maa ka a kpuɣi bindirigu maa. Yi ku na ni di ni doli na. To Naawuni yi sara ti. Amin, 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 amin. Woi. Amin. A tabila di yɛla. bala. A maraba. Ngoi. A ban a ma pam. A nyaanga ka na ya ku sunsu ka ʒiya. Wula. Ha za ta ba guli yo. An ka yi bi tari guli o ku chaŋ chani. A ba. Ka wula bala. Naawuni zi. Am ya viɛl. Lala. Ya man puo la n yɛli. A bi daŋ chani o a ti nyo kpa mari ŋmani. Poi. Kai. To ka wula. Sila ka ŋun man pumo maa mi lan yaɣimi. Alaafee. N zo. A mi buli buli maa yaɣaya. Lala. Ni maa kuli bilisimi kuli pali. Ŋun nyɛla ni bi ŋmani a niŋ amiliya ŋɔ niŋ daba ayi. Di ŋmanila amiliya palli ŋun ni o kuli yi duu. Ai. To ka wula ka a niŋ? A kuli dola duu bee? Nira yi do duu ma dooli ka o yɛn be viɛnyɛla. N bi chani shɛli. Ka yɛlli kam Ka lee baanjira, paara. ka daa, ka kuliga. Ti zaa paari ma la yili. Naɣilahi duɣibu a dooshee. N zo. Ai, kaman mi yɛli ni n ŋɔ din di be tiŋ ka di lɛbigi din valiŋ ka di ti na ku be lala wula m-bala bee a na lɔhimi ka m bi baŋ. Oi! N zo n tiɛha lɔhaya. Yaha ni man ŋɔ n-di yɛla. N ŋɔ n-di bi yɛla ka a daŋ kum ha chɛndi. Yaa yɛri bɔbu ka a chɛri ŋɔ bi nɛma. Naan chaŋ ka a chaŋ ti tooni a diilanima. Dina kani. N zo, so a kuli yila baɣa pala ni nti yɛn chɛri pala ŋɔ maa n-zaŋ nyɛ kuɣusi dundoya ŋɔ. Ka wula ka nyɛ? N zo dim valiŋ. Ai, Di niŋdi lala, di niŋdi lala. Di di tula ŋ-ŋɔ time maa. Ayi ka yɛlli pun lɛbigi. Ka ti di lahi maanila suuna ni ʒɛʒɛri ŋɔ kana ka ti piɛri. Amaa di yi lee niŋdi ŋɔ dim valiŋ ni a zuɣu. Dim valiŋ kpaɣi maa sarigi ka ti chaŋ na a maa pam. Nyɛ tɛhi ni n kpɛri tib maa. Ka a baŋ doo, to baŋ doo ka baŋ o balimbu nyɛ o ni na kuli ʒini ni o mali laasabu bee ni o lihi gbana ni ni ŋɔ ŋɔ maa nini kuli yɛn baŋ a yɛn niŋ shɛm n ʒi o kpɛ di naan maa. Waa baŋdi kuɣinli. Di pala baŋda. Din yɛn chaŋ ti yubu niŋ ka ti bukaata A din yɛn chaŋ ti yubu niŋ ka ti bukaata mali ka ba Kai din ka ti chani ni ti ti piɛbi so diŋɔ n zo nyini jɛli so ka a ti piɛbi ti Ka ŋɔ yaa ŋuna m-bala ka a na bi yiri daa ni. Ai, a nini bi sandi o yɛla tom. Ehe, dundɔŋ ŋɔ ni yɛli yɛli chihichihi ka ŋuna kuli beli niŋda. N na niŋ daba ayi la n ku yina. Ka ka ŋun ti ti ma soli yina ni tooi yi lala. N to mari mi tu ka o ti yɛn ti a soli ni a yi ŋ-ŋɔ ka a yina ka taɣimi. A lahi kuli lan dundoya ŋɔ maa ti lan yina ka di kuli nyɛla ka daa so m-banza ga a banza ŋɔ maa ŋuna a di O chaŋ. taɣibu ŋɔ nyɛla muɣisigu. N yɛli di tu na taɣi ka yi ku tu. Ma taɣibu ŋɔ Naawuni ni ko n-nyɛli. A yi bihira bee o? Okay. Na niŋ busy maa mi. So di to da n be learning ni maa. N lee di a fiila shɛli n be maa mi. Okay. Bye bye. Yes. Wa. Hey! Bako baka. Hey! Ndole do. Ana sabiru wa. Zamburu beto. Ana sabiru wa. Zamburu beto. Oh! Ai! Hey, bako. Ndumra kai kai kai. Ai! Ana sabiru wa. Ai! Kai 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 kai. Gawula. Ai, emina ko be ni ku tagbile kari zokete. Jagu chele. Nzo wula. Ah ah, an na amle palma. Tele nyara. Bako. Eh, ma me ni ku na amle wula. O taale bi ma ba ngon palma. Eh. Bako. Eh. Aye ni nzo ya ka nzo ka chen. Eh. Na o yi mama. Jahannama kom maa yila di suɣuni maa. Dama yi niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa, paɣa yi paai paɣa ka a bo ka su kom, ma jahannama kom ka a su maa. Kara So di zuɣu man ŋuna Naawuni gaafara, ninsal mi di niŋ la amiliya ni a yi zina ni. Ehe. Dama ti ni diri, ti ni daa doli diri bindira shɛŋa maa, ti bi su li. Bula. Yi ŋun ku paai n-kpaŋ la man ka n ku chɛfuri ni kɔbiga. Ni tooi ku ba paai tuhili. A nya ŋɔ ma adiini maa ka n sɔŋdi maa. Oi, ndo. A yɛn kuri chɛfuri ni ŋɔ lala. Bɛ shɛba ti ni paai niŋ tuuba. Ai bɛ ni. Ai. Ka lala ka bɛ yɛn ni bɛ kum ba maa. Ee, aba. Bako, ti gbihira ni. Gombe. Bako, a yɛn ni zoya ka yɛn zo ka chɛn ya bee? Yɛla maa n-yaɣi. Di zuɣu ti Duuma Naawuni maa ni suhiri Naawuni shɛli tiri ya, Naawuni yihi ya zina ni. N ka mali n-ti kaɣila shɛli ka yɛla. N yɛn Naawuni yihi ya zina ni, Bako. Yɛla maa mi. To, a yɛla a mi. Dama di paai shɛm ŋɔ maa, yi kuli neei biɛɣu kara ŋ-ŋɔ, tuma maa zooya. Tuma maa yi zooi maa, vuhim kani. Ka n lan paai yiŋa, a ni ŋɔ ka bɛ tooi zaŋ nyɛvili biɛla ti amiliya maa, haba, ka di lan yina ka ti ti ʒiya, a ni ŋɔ Bako. Man yi nudirigu dee. Ŋɔya, man bee ya a di nyɛ saha ti amiliya maa, kpaŋ maa man ka a kaari ti. Pa taali. A ni na ti labi shɛm ŋɔ maa n-ka nini. Di pili yibu na, yi kuli ka a ti ʒini hali mi ti pini a nuu gba. Ni dee nyinyaɣu gba bɛ Zabili mi. Ni ti pini a nuu ka ti. A mi ti yi tɔhiri hankali tib tam maa, a mi niriba maa ti bukaata pam. Lala n-nyɛ li. Amaa Naawuni yihi ya dee jahannama kom ŋɔ ni. Man daa dua zaa m-bala. Dama a ku di zura zura ŋɔ maa, man chaŋ ti suri ko shɛli, ma jahannama kom ka a suri. Zuɣu ka a yɛn baŋ lala. Ba ko ka wula? A mali alaafee. Ku kamina ti ka. O wa, ti mi mali alaafee. Dama ʒi yi kpe ka yi ti bi lan nyuri o maa, yi ku kpuɣi ya a ni niŋ amiliya maa tɛhiri ka a zuɣu maa. Ka di zuɣu. Ni kana ka ti nya taba. So zaawuni ŋɔ, guli ya maa ʒiishee maa, ni kana. Ni ŋun paɣa. Ana sabiru. Zanguru piɛto. Pagoda boy. Hey. Zuma kan sura ya malmin doyil biahagu Ta ce kammale su don doyil puni Ka ce kammale su don duniya puni Bakam yi kuldu kula bizugu Kamata kuldu kabi bando masole dubu kan kullu Munira! A mali alaafee? Ya mali alaafee? Ka nyini ka yɛli ma. Ka biɛɣu neei ka a ku chama sɔŋ ka yina nti ʒi a ʒiya bee o? A ku tooi niŋ kom zali na ka n su, ka bɛ ni yi bi su kom n ku tooi kuli jiŋli. A ku tooi niŋ kom niŋ jiŋlaa maa ni zaŋ zali na ka n su, ka ku zali nti ʒiya yuuni ba, ka yirina nti ʒiya, ka yihi a nini ka chama. Ni wula? A mali alaafee? ka nyari ŋɔ mani na ʒi nyɛ. N kuli nyɛla baɣa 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 n daa ti ta n jabiri bɔɣa ni ka turigu. Ŋun ka a bɔhiri lala? Bɔɣa. Ŋun ka a bɔhiri lala? A kali alaafee doo bee a wuhirila a ninkuuntali? Ai man jabiri n be sani la n jabiri. N nyɛla baɣa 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 n daa ti ta n jabiri. Ka biɛɣu ku tooi zaŋ jiŋlaa mini kom zali ma ka n su, ka ku ka a ti ʒiya n-yihi ma lari. A ni bɔri shɛm bebo? Yi su ni niŋ kom maa ti ma. Yiɣisima! Duuma ka n suura na mali mini doli biɛhigu. A kahi alaafee nyini n-yi yɛli Duuma yɛltɔɣa. ka n suura ya mali mini doli biɛhigu, ka chɛ ka m mali suhudo n-do yili puuni. Ka chɛ ka m mali suhudo dunia puuni, Pakam yi kul du kul la bizugu, kaman ti kul du ka bi Ka bi su baŋ kom, duuma ka ku tooi puhi soli dubu kam polo. Bɔɣa niŋ ka bi su kom ka ku tooi puhi chaŋ. Kai! Masa yɛltɔɣa maa zilisigu kpɛma, zilisigu kpɛma. Kpe o n-ti na n-yiri sambani ni maa, o mini paɣaba beni mi, o mini paɣaba be sambani maa ni ka o di chuɣu o kpɛna ka man kuri o lan ma o lan jɛmdi o ŋmɛri man gba. Man ti chɛ mini o ti mali di shɛɣuni ni taba. O fiili ŋɔ maa di kpe n-gbaai ma. Yɛtɔɣili ŋɔ maa ni yihili niriba ni. Yi zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ maa sɔɣi ni ti kani. Ni yihili niriba ni. Paɣa kam yi kuli doo taama nyɛla bidɔɣibo. Paɣa kam yi kuli doo o niya nyɛla bidɔɣibo. Di daa ŋmanila a taɣimi, amaa zuŋɔ n lan nya a maa, m lan nya alaama shɛli a niŋgbuŋ ni. Shɛli kani. Bɛ daa bi suhiri Naawuni ni a niŋ amiliya ka go n-yuugi. Zuŋɔ doo yino ka a daa niŋ amiliya ka go n-yuugi maa, nyunyɔŋ ti kanila a mini doo maa sunsuuni na. To Naawuni beni. Bee yɛtɔɣ shɛli n-ti na muɣis a. Doli a lihiri ni a niŋ amiliya ŋɔ a niŋgbuna ŋɔ a ni yɛn chaŋ je shɛm maa, m bi nyari li lala. A yi dama mi pala wahala lana. Yi mi zaa n-daa bɔri taba ka kpuɣi taba. Ayo, ka biɛɣu ti bi ne ka nyin a niŋgbuna kul vuurimi, di bi niŋdi ni bɔri li shɛm. Yɛtɔɣ shɛli yi beni, yi ni zaŋ sɔɣi ma, nyin yɛlim ma. Dama a ni ʒiya ŋɔ, bia n-na nya a, din tooni ka yɛtɔɣ shɛli bia m-bɔb a, ka a zɔri n suhu, ka zaŋ ti mali a do so saawara. M puŋ zo ni maa kpɛhirila niriba yɔɣu, a ni tooi ku mali o saawara ŋɔ ka o ti a hankali shɛli din bi tu. Di zuɣu nyɛla binshɛɣu kam bela a suhu ni ka di nyɛ binshɛɣu din muɣisi a yaɣi. Nyin yɛlim ma. Africa phone go ma tuma. N o ni gbiri maa o bi neeri yuŋ lɔ. Ni o bi neera ŋun nyɛ ma yaa. Ni sɔŋ o ka o neera. Ka o yɛra. Oi, yɛtɔɣa bɔŋbɔŋɔ ka bɛ ku niŋ amiliya hali ni zuŋɔ ka taɣibu kuli bi taɣira. Eeh, ka di zaa be Naawuni sani. Dama Naawuni ni mali biɛhigu maa ti ti. Nzo, ka wula ka a ti lɛbigi a liiga yɛla la? Nyin bi ai. Fozia, Yɛla maa daa bi yaɣi. Yɛla maa zooya. Yɛli boli m-bala, Nzo. Fozia, A ni tooi dihi tabili ni m mini m be sani la ni ku niŋ amiliya zuŋɔ chiri gbaliŋ ŋɔ ti ʒi taba paɣa mini o yidana ni mi kpa shɛm. Wula? Ɛɛh, di lan yɛli, Aai, n zo yɛtɔɣa mini wula, so yi kul nyɛla duu kpɛm beni n-nya bindirigu di ka nya dooshee doli. N zo chɛli lala yɛtɔɣa maa, man bi ti yɛli ni o yɛli. Fozia, Ti mi yɛla, m mini m be sanda daa mili ya hal ni zuŋɔ. Ɛɛh, man bi mi m be sanda ni nya binshɛɣu. N zo chɛli, chɛli n zo. N zo ka di lee nyɛla nyini n-zaɣisir o miribu bee ŋuni bi mirita? Fozia, Bɔzuɣu ka a kuna kpe ŋɔ ka ti zaɣisir o miribu? Ti bi m bi kulimi na ni nti ti nam zuliya? Ka bɔ n-namdi zuliya di pa dina? Ehe, di zuɣu n ku tooi saɣisi. Koi, N zo a yɛtɔɣa maa na kparigu m-bɔŋɔ. Koi, Ui, Munira, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, n ku tooi dihi li tabili. Binshɛɣu din mi chɛ ka n ku tooi dihi li tabili maa, m miya, m ni miya shɛm lala ka n mi ŋuni m-be sanda. Dabba ni doo n-nyɛ o. M be sanda ŋɔ mi ni kul yiɣisina ka man kul mi o, man Fozia mi o, o ni ʒini laɣi paɣa chɔɣiŋga, o paɣa kam saɣila paɣa. Yi mi nini di tiɣi taba ka yurilim ʒinya na. Ka bula ti yɛn chɛ ka a kana ka n ŋɔ maa ka di ti ka lala bini ka a mini o sunsuuni n zo n ku tooi ti yɛlli maa yɛda. Ninneesim ka a yɛtɔɣa ŋɔ ni. Fozia, Fozia, to nyamiya, m mini a ni ku dola. N na mi yɛl a yɛtɔɣili ka a doli na ka yɛtɔɣili maa ti pa yɛlimaŋli. To dini ka a lihira? N na ʒi ŋ-ŋma a ʒiri. Man dee ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, yɛtɔɣa maa ninni zaa ka n yɛl a maa. Di zuɣu a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di ŋmanila kaman m mini a yɛtɔɣa, m mini a doligu maa ti kul doonimi n-diri saɣim, ti bi mi tab yɛtɔɣ muɣisirili. N ŋɔya, Munira, m be sanda nir ku tooi yɛli ni pa doo n-nyɛ o. A yi kuli nya o, nir ku tooi yɛli ni koi yɛlli maa na kparigu m-bɔŋɔ. Ni ti lee muɣisi ma maa, din lee dii niŋ lahiʒibisi hal ti yaɣi. M be sani yi niŋ a, di bi ŋmani m mini o bi laɣimda. Ai! O yi kul niŋda, a ni po ti, a yi kpɛna nya ti, a ni po ti ni ti ni o kul yiɣisila tuma maa ni. Ka yɛtɔɣ shɛli ka di puuni, to nyama dalla ni m mini o ti nya ti duu. To mi ti yiɣisiya ka o po ti ni shee n-niŋ kom niŋ o jiŋlaa ni ka o su kom. Maya n-niŋ kom niŋ jiŋlaa ni bo kom niŋ a? Bɔ a niŋ? A bi niŋ binshɛɣu ka yɛn ni bi niŋ jiŋlaa ni kom niŋ a ka nyin su o. Maya n-ku tooi deei yɛtɔɣa ŋɔ. Ka o po paati ni shee ŋɔ mi niŋ jiŋli a ni ka pala ŋun ku tooi po jiŋli ka o diya. Di ninmɔhi daa yaɣiya gbaai ma. O daa mali ti be, yuŋ daa mali ti sabigi ka n kuli kuhi ma halli ka m bi mi n yɛla soli. Di zuɣu m bi mi yɛtɔɣa maa soli. Munira, Yɛlimaŋli n zo n-nya a, a mi ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di gbaai ma dabiɛm ni suhu bɔhibu pam. To yɛlimaŋli paɣa mi mini o yidan shee. Zaŋ nambɔɣu vihi m-be sanda bee ka a yihi li polo, man ni nya yɛtɔɣa maa shɛm la. Oi, Fozia, nambɔɣu ŋuna n-zaŋ doli polo ŋɔ ka n ku tooi yihi li. Ɛhɛ, n ni tooi yihi yɛtɔɣa ŋɔ polo ni. N ku tooi yihi li polo, n yihi li polo ni ka di ti ʒi yɛtɔɣ shɛli ni jɛma. N ku chaɣ ti na lihi zaŋ chaŋ tooni ha bee wula? Ɛhɛ, ti dii ku tooi n-yɛli lala. A yɛya yaa ŋɔ, di ŋmanila mani m-bɔla zuŋɔ daba ayi tɛha gbaai ma pam, ka n kul yuuni yɛli ni nya a hal n-gari a a ʒishee bushɛm ka bi gbaagi lahibali ka a kani. A bi ʒini hal sɔhila a bɔli maa ka n sa bɔhi o yɛmi ni nyin kul yoli yiɣisiri ŋɔ. Eeh binshɛɣu m-muɣisiri ma ka n tarigi gom ka yɛra maa, kaman ni niŋ amiliya ŋɔ maa ka ti pahi pahiri shɛli ŋɔ maa, n di bi suhiri Naawuni, man bi tɛhiri li ka suhiri Naawuni ni n niŋ amiliya ka ti paai di ni pahi shɛm ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ka o na ka pua. Di muɣisi ma pam ka lan chɛ ka bia maa nambɔɣu yi yooi tam kam nambɔɣu mali ma. A yɛn binshɛɣu ni niŋ so di zuɣu yɛlimaŋli adua ka Naawuni chɛ ka nama maa kana yɔnyɔri maa mi nama a yi niŋ amiliya ka nama maa dii kani di ka bukaata di ka hai Sanda. Yɛtɔɣa ka n ʒiya. Yɛtɔɣa ka a ʒiya. N ʒila yɛtɔɣa na. To a mi yɛlimi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di chɛmi ka a mi yɛn yɛlimi ni m biri ya bee ka wɔri gbaai ma. Din tooi niŋ lala, dama a gba ni di tɛhiri ni bia maa yɛn di yɛn paai shɛm ka o. Ka dini gba, man ni ʒi yɛtɔɣ shɛli na ŋɔ maa, n ni bi tɛhiri ni ni wum yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa a noli ni, n ni wum li a noli ni. To, din nyɛ di. Di zuɣu hal lala yɛtɔɣa maa nimmɔhi n-chaɣ nti zaŋ li kana kpe, di di tula yiŋa. To, ka mi lihi nyin ɔfisi ŋɔ ni ŋuna, din mi yiŋa, to, din mi yiŋ kul nyɛla yiŋ. A baŋya bee? Ɛhɛn, di zuɣu ka n kul kana ni nti paai ma. Yɛlimaŋli, Munira n-zaŋ o fabila shɛli na ti paai ma sɔhi zaaha. M bi gbihi lala fabila maa zuɣu. Ni wula? Ɛɛh! Yɛtɔɣa m-bɔŋɔ. Kul yɛlima. Ɛɛh, Sanda. Munira yɛlima ni. Ni amiliya maa ni niŋ hali ni zuŋɔ chiri gbaliŋ maa, naa mini o bi mi taba, paɣa ni doo ni mi tab shɛm. Wula? Ni mini o bi niŋ wula? Ah! Ti bi mi taba. Naa mini o na ʒini. Ka daa ma ni niŋ amiliya o na ʒini bo. Ni hali ni ni ma yaa. Mini o na ʒini doli. Fast. To a nyɛ zuŋɔ bihi maa yoo. Ka nyin tɛha be man suhu ni ka n fabili tira, ka nyin ʒi nyin nia nyɛla a ku a ku n yuli, man yuli ko yɛn ku ma. N yuli ko yɛn ku ma. Hachi ti ku ʒiya ŋɔ zom Naawuni ka a niŋ amiliya, ka a mini o kuli paai chira ka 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 goli, ka a bi mi o paɣatali, ka bia maa ti yina yɛli la, a yɛn niŋ wula ka niriba yɛn tɛhi ti a? Iin, wula ka bɛ yɛn tɛhi ka daa yo kpiɔŋ lan nyɛ ma? N yuli ka o yɛn ku bɛ o. Wa! A nyɛ zuŋɔ bihi maa bɛ o. Sanda, Eh. Yɛtɔɣa, ninmɔhi yɛtɔɣa ka a yɛri ŋɔ. Ka, ka, ka ni tooi ŋma ʒili. N ŋɔya. Ka n kuli niŋ amiliya bɛ o. N kanna. Ha! N sa, n sa, n sa puli ŋɔ neera pam. Ka o ŋmaligi o maŋ dima fiila maa, o mi o sa laɣ o sa o sa zaŋla o mini Naawuni laɣindi tab ka yɛli ba yɛtɔɣa maa. Di zuɣu di zuɣu ka a wum ni yaali yuŋ lan sa bi be. Di zuɣu man ni kana nti paag a yaa, man mini a sunsuuni. Di bi tu ni zimsim shɛli beni bee ashi shɛli beni. Di nyɛla o ni yɛli shɛm maa yɛtɔɣ shɛli m-beni ya ka a di yɛli ma ka ti nya ti ni yɛn doli so shɛli. A baŋya bee? A ni ti yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di chɛmi ka dabiɛm gbaai ma. Bia maa o bi zɔri Naawuni Munira. Naawuni zobu o chɛ ka o kɔbili ni. Naawuni zobu o bi zɔri Naawuni. N ŋɔ yaa sanda. A yɛla bɛ o. Ha! Ka yɛlimaŋli ka o yɛli ŋɔ. Ka di tooi niŋ ŋɔ ka a kuli niŋ amiliya ka bi mi o paɣatali ka o kuli doya ka a doya yo kpiɔŋ zaa nyɛ a bee? N kala tooni. To dini chaɣiri ma man lahiʒibisi maa. O yɛn kula yuli. Na sokam Ka o pa Naawuni. Sokam mi sanda ni ni daa zɔrigi mi shɛm o ni daa ka paɣa. Ka ti yɛn niŋ paɣa amiliya ka di nyɛla binshɛɣu ka di sunsuuni. Oh, what? To a yɛn bɛ o. To ŋɔ maa yɛn chɛmi ka n zilisi bia maa. Kaman o vaandi tima bee o niŋdi binshɛɣu ni pa shɛli o suhu m-bi bɔri ni m mini o dɔɣi, ka o chaŋ ti kpɛri yɛtɔɣ shɛŋa ni, domin ŋun yubu niŋya, domin ku azichi niŋ o ni ka ka o bi bɔri ni bɛ ka o shɛm ni daa niŋ o binshɛɣu di bara. Di zuɣu o bɔri ni o zaŋ li zo ni tooi nyɛ lala, bɛ bukaata ni m-bala o zaŋ zo. Sanda, N ŋɔya maa maa maa. Wula? A niŋ suɣilo yɛtɔɣa maa ni kana shɛm ŋɔ maa yaa. Di bɔrila hankali ni ti zaŋ hankali kpɛhi di puuni. Hoi! Di zuɣu maa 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 dim suɣilo. O sa kana ti yɛli li, di sa bɔbu n gba kpa. Di zuɣu mi ni kana ka a gba yɛtɔɣa ti nyɛ dabam ŋɔ maa, chaɣ ti zaŋ hankali n-kpe yɛtɔɣa maa ni n-doli li ti nya di zaɣ maŋli. Woi! Dim Woi! Woi! suɣilo. Woi! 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 Dim suɣilo. Di zuɣu ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Wa! Ti ni ʒini di zuɣu. A'a, sanda. Di pa taali. Di pa taali. Di nyɛla ʒiri ŋɔ ka o yɛn ŋma m-pa ma. Di pa taali. Aa! A mi pa n-nyɛ o to n-nyɛ o man bi mi lahizibu karimpa ma dunia ni ka n nyaŋ Ŋun ma yɛra, nyini! Ŋun ka yɛli a ni yɛn paɣa yoli, nyin n-nyɛ a paɣ fini, paɣ kpiŋ, paɣ kpiŋ, paɣ chɔfu, paɣ fini, paɣ chɔfu n-nyɛ a, ka a vaai di tima. Nyini ka yi gba ʒiri pama. Nyini n-nyɛ a do yoli. Ŋuni? Nyini ŋɔ, nyini n-nyɛ a yo kpiŋlana n-ʒiri a firiji, n-ʒini a dasandi zuɣu. Nyini ŋɔ. Ŋuni? Ka ŋuna maa kpa paɣ yoli, lihi mali viɛnyɛliŋga. Mali. Nyini n-nyɛ a do yoli, da, ti ku niŋ a mini ŋɔ hal ni sɔŋ bɛ sani la. Yɛli Naawuni zuɣu dahim dini ka a na mi ku zaŋ a nuu shihi ma ka di ŋmani paɣ mini o yidana n-doya la. Naawuni ni bɔra, Naawuni yɛn bɔra. Ka bɔra. Nana wula. Nyini n-nyɛ paɣa doli, Ka nyɛ paɣa doli. baai la tima ka chɛ doli dabba mi lala. A mi lala. Mi lala. A mi lala. A gbuna m-buɣi ka a a a chaŋ ti kana ti zaŋ ma na ti ku n saha. Ni chɛ ku niŋ a, lihimi ti niŋ amiliya hal ni zuŋɔ. M mini bɛ daa niŋ amiliya saha yini ka bɛ dɔɣi li ka bɛ bihi kpaŋ ka bɛ shɛba lahi niŋ puhi. Ka a zaŋ ma na ti zaŋ ma bahi yili ŋɔ, m bi nya binshɛɣu O ʒimi n-ti lan yoli ŋɔ ʒiri. M bi nya bɛ dɔɣi nya paɣa nya m bi mi. Ŋuni? M bi mi binshɛɣu din nya ka a teei nya a ku bɔri bi mi. Mani n-nyɛ paɣa bee doo? Naa ni bɔhi bia ŋɔ tima. N chami Naawuni, naa yɛn bɔhi a. Yɛn kuli la nya o ku tooi be yili ŋɔ ka n gba ʒi bia maa baŋ ma. Yɛn kuli la nya o ka di chɛ ka a be a bebu. Ka a nɛma, kuli a nɛma, domi a bi chɛ bi saɣim di yuli ya ŋɔ, ya ŋɔ luɣili kari ka a bi gbibi saɣim di yuli. Kuli a nɛma, kahimi a nɛma kuli, Naawuni bɔha ka a gba tima amaana, ka naara a ni yɛli yɛltɔɣa shɛm ŋɔ. To a yɛn yɛla a ni yɛli yɛltɔɣa shɛm ti yɛn ʒili di bɔha. Naa yɛn bɔhi a tima. Yoli ŋɔ. Kama ka ka a ŋmana. A yɛn ka ni shɛli ni kama maa na yaa pa alaafee yɛltɔɣa ka Sanda ni yɛri lala. Ni mo yɛltɔɣa ka yɛra. Da gba mi bi yɛri la. Hali pa. Ɛɛ bɔhim ma ni wula. Wula. Yɛtɔɣ shɛli a ni daa yɛri ma bia maa yɛtɔɣa maa. A ni sa yɛri a A ni sa yɛri ma Muniira yɛtɔɣa maa. Bia maa bɔri ni o saɣim la n yuli. Di mɔ yɛtɔɣa ka n yɛra maa. N chaŋ ya, n sa kuli paai yiŋa, a mi o ni yɛli ma shɛm? Ni chaŋ, ni sa paai ti bɔh o yɛtɔɣa maa, ka o yɛli ma ni di yɛlimaŋli n-nyɛ li, man ni niŋ o amiliya hal o yo, m min o na ʒini laɣim. Ka daa mi la na ʒini laɣim yo kpiŋ lan nyɛ ma. Bɛ ni kali alaafee, ka yi daŋ ka alaafee m bi yihiri yɛri ka bɛ tibiri ma. To a nya zuŋɔ biɛhigu maa bee o? A yi kul zaŋ so leeg a mabia ŋun ti nyɛ a dima n-niŋ amiliya ka bi garigiri bia maa ka o be yiŋa, a ni tooi niŋ amiliya ka di ku paai bakɔi ka a bi kpe amiliya maa shɛhira ni ka o bi yihi a polo ni. To di zuɣu ti zabiya hal ka o yimna ni o kulila o yiŋa, amaa yi o kulim o yiŋa. O kulima n-ku tooi deei zilisigu ŋɔ. Wula n-yɛl o yi o kulima? Sanda a bi mali, di bi paai lala. Ni sa yɛl a ma, a yɛlli ŋɔ yi kana, di tum ni a zaŋ suɣuro ni hankali ka ti kpe ni. A baŋ ya bee? Suɣuro ni hankali m-bala maa. Ni yɛl a binshɛɣu, ni yɛl a lala yɛtɔɣa maa ka a gba zaŋ a dini ti ma. Mini ni sa ka a yin sa zaŋ a fabila ti ma. Di zuɣu man bi gbi yuŋ zaa. A baŋ ya bee? Di zuɣu a ni ti kuli ti gbaai o ka o shiri ʒiya lala maa, di ŋɔ di shiri gbaai ma n dabiɛm. Di zuɣu sanda man yɛn yɛl a la, yɛn bɔhi a la binshɛɣu. Zom Naawuni ka yɛlimi yɛlimaŋli. Dama n ŋɔya ninsal ni tooi kuli yiɣisina a biɛhigu ni ka nyɛ doo. A baŋ ya bee? Ka ti niŋ amiliya ka biɛhi shɛli kpe a ka a lahi pa doo. Di zuɣu man mini a sunsuuni di bi tu ni a sɔɣi ma. To Naawuni zuɣu ka yɛn yɛli maa. So a ni bɔhi ma shɛm ŋɔ zuɣu, so ku tooi bɔhi ma li. So ku tooi bɔhi ma li. Man mi ni tooi bɔhi a la. Di mi Ka bia maa maŋmaŋ mi ni mini o paɣiri taba, bɛ ni kul bɔri ni paɣa mini doo paɣiri taba shɛm, o mi li. Ka ti yina zani zuɣu o ti yɛli ni man na ʒini niŋ o kuri. To ai sanda n ŋɔya. Ka a difiɛli ka m bɔri maa. Difiɛli ka m mali na ni maa. Crap bɔ a gba ku ʒim ni a mini o yi paagi. Ŋuni ʒe a ma mini o laɣinda. To bɛ kuli mi paɣa ni doo shɛm lala nyɛ m mini o. O mi ni daa ka a ti yɛli ma n daa kari o sali pa. Ka ŋɔ mi ti kuli kuli. O bi zɔri Naawuni, bia maa bi zɔri Naawuni. Sanda. Naawuni yɛn bo o tima. Di yɛri lala. N chɛ o mi Naawuni. Di yɛri lala. Di bi yɛri lala sanda. A. No, yɛtɔɣ shɛli din kana ŋɔ maa shee hankali, man ni yɛn yɛli a yɛtɔɣ shɛli. Shee suɣulo ni hankali. Hua! Di zuɣu dim suɣulo, man ni yɛn yɛli a binshɛɣu. Zuɣu suɣulo maa. Di yɛri lala yi dim suɣulo ka ti zaŋ hankali kpe di ni. Yo a zaa bela di ko ka o gba zaa be di ko. Mini bɔri ni a baŋ binshɛɣu n kanna, yɛtɔɣa maa mali dabiɛm pam. Dama di kariya n kanna. Man biɛhigu puuni m bi Bɛ ka o yɛli ni a mini o kani. Man na ʒi n-nya li. Ka m mini a ku be, ka a ti yɛli ma ni man mini a kani. Ni wula zuɣu? Ti ni lihiri zuɣu, dim suɣulo. Ban kuri niriba yuya maa m-bala o. Man yɛl o ya o kuli ma o yiŋa. A di yɛri. N yɛl o. A di Ni bɔ yɛri. zuɣu? A di yɛri. Chɛ ka o kuli. O ku kuli. Man ni chaŋ ti yi di saha. Yɛlli maa baŋ ti, so ni baŋ ti yɛn niŋ shɛm zaŋ hankali kpɛ di zuɣu dim suɣulo. Duuma gumma ka chɛ shɛtani ni ʒiri balli kam. Duuma gumma ka chɛ shɛtani ni ʒiri balli kam. Ka viya shili shɛli din be zimsim ni wuti di zaa viɛlli mini ti din be wuti ka chɛ m-baŋsi ti di Dali zaa n kuli paana ka n bɔha bole mala bole muɣisa ka a zaɣisi ni a ku yɛli. Ka ku be kuhigu ni maa mini kuhigu maa gba tirila doro. A ni kuli be binshɛɣu din mali a ka kuhiri ŋɔ maa wula ka ti yɛn bahindi ti? Eh? Zuŋɔ dibaayi ma ka n ku doli a n-vihira ku yɛla binshɛɣu din tahili ka a zaɣisi ti a ku yɛli. Biɛɣu mi kuli ka a ku niŋ kuhigu ŋɔ ti a nini n-nam. A mini kuhigu maa tirila doro. Eh? A ku niŋ o gbaai doro pumpɔŋɔ ti zaa yɛn bela yɛla ni. A nyɛ doo. Eh? Pa shɛli ka a ʒiya kuhira. Gaafara. Eh, maraba. Na, yan bɛ wula. Bɛ n kuli ʒina. Na, a ni paai ti nyɛ shɛm ŋɔ di niŋ ma suhupiɛlli pam. Zuŋɔ dibaayi m-bala ka o kuna ni ti gbaai kuhigu. Ka n vihi o n vihi o dini o ka o yuui ma binshɛɣu din tahili ka ku bela kuhigu ni. N zaŋ kpɛri shɛli ŋɔ a di niŋ ma nyaɣisim pam. A zo m-bala nyini di wuhiya ka o lee pa shɛli o lee yɛli binshɛɣu din muɣis o, dama lan ka ni yɛn yɛl o shɛm. N chanila daa ni, n chaŋ ka kana. M pira naa ni labisi. Ameen. Munira. Munira. N chaŋla m be sanda yiŋ maa ni m bi gbaagi a lahibali, ka n wum ni a bela kpe ka n zaŋ doli na maa. N zaŋ o daba ata m-bala kpe. Wula? Ni daa kul yɛl a yɛtɔɣ shɛli la, n daa bi yɛl a yɛtɔɣ shɛli min o yɛtɔɣa, n daa bi mal a di shaawara. Lala yɛtɔɣa maa n-kpirigi maa. Yɛtɔɣ bɔmbɔŋɔ. N daa bi yɛl a yɛm amiliya maa ni kul niŋ min o yɛtɔɣa, n na bi baŋ o ni su dina. Ka n chaŋ ti yɛli m be ŋahi ni baaba ka o bol o na ti yɛl o. Kai! O kpahi kpam niŋ buɣim ni. Dindali maa dabisi muni ayi binshɛɣu m-bi to n noli ŋɔ ni. O ni kuna nti gbaai ma turi ni ka o di wahala niŋ ma amiliya ka n chani vaani tima ka n niŋdi bumbɔnima Fozia mm tia ni ka je ni n dɔɣi ti o ni ni oi m be sanda. Munira. Nira yɛtɔɣa ŋɔ maa niŋ ma lahiʒiba. Zuŋɔ a ʒɛmi ni a niŋ amiliya hali ŋɔ yuui a mini o bi miri taba ka o mi ti ʒɛya ni ka a vaandi ti yoya ka yɛlli ŋɔ maa din lee nyɛ yɛlimaŋli nira yaa m-bi mira a vaandi ti mi ŋun nira bɛ o shiri miri tami ka a je o yuli mali. Ai Fozia, Fozia gbarila tuuri n suhu ni. Yɛtɔɣa dini yɛn bɛ ma ka n ku mali a di chaawara. Ti biɛri ma bi yaɣi. Ka lahi kuna maa, a yɛli ninkura maa, a yɛli ba, Dagbaŋ kpambiya ni luɣuluɣu bi kpalindi koligu ni. A ni bi yɛli ba ka gbibi li maa, ni bɛ ti di n-be ya. Tɔɣisim ba din tahi a na, ka bɛ zaŋ ba haŋkali kpe dini. A kpahila kuligu ŋɔ maa din bi yɛn mali a bukaata, a wumya bee? O tɔɣisim binshɛɣu din tahi a na. Dama a mini m be sanda zaa, so bi mi yɛlimaŋli maa ni be so sani, shee yi niriba ayi maa ni Naawuni m-be yi duu maa ni. Di zuɣu a yi di wum ti mani Munira ka baŋ ni ni yɛla yɛlimaŋli ka a wum mini pii yɛtɔɣa maa mini ninkura maa ka bɛ zaŋ ba haŋkali kpe dini. Bee yɛtɔɣ shɛli ka o mali Munira, a shi shɛli m-beni ka a je ni a dɔɣi ti o. Ka chɛ m-be sanda ni na bi niŋ amiliya, o na bi niŋ amiliya, ti nya ka o mini paɣisara paɣiba naan zuɣu bɛ yɛn wahi ni o mam m-bɔŋɔ maa, a yi nya o, a shiri ni baŋ ni doo n-laɣim paɣa maa saɣila paɣa. O mi di yɛn be lala ashili shɛli a ni yɛli ŋɔ maa ni Naawuni zuɣu so naan ti kuli ni viigi o gbini. Ti ni mi na ʒi n-wum o lahinli zaɣ yini. Fozia, M po binshɛɣukam ka bi labisi. Yɛlimaŋli n-nyɛ yɛtɔɣa. M mini m be sanda ti bi mi taba paɣa ni doo ni mi tab shɛm. Ooi! Ni niŋ amiliya ŋɔ hal ni zuŋɔ, man na ʒi n-nya m be sanda o luɣ shɛli din ku tu ni ninsal paɣa nya. A na ʒi mi. Oi, Munira, ka a gbubi yɛli ŋɔ ka a mini o be du yini bee ka bini do yini zuɣu ka yi doonya? Ka yɛli ŋɔ ka a zaŋ li kana ka kuli yɛli ninkura ka gbubi li ʒiya kuhira Ii Munira. Fozia, maa mi n yuri m be sanda pam. Ni yuri o shɛm ŋɔ maa, n je ni n ti yɛli ninkura ŋɔ maa yɛtɔɣa, n yɛli ba ka yɛtɔɣa maa ti kpe yɔɣu, ka di ti kpe ni di ti niŋ ni di je shɛli. Di zuɣu ka n gbubi li ʒiya maa. Guzi! Guzi! Sa, Farida. Ah. N zaŋla lɛta shɛli pa bɛ di baani. Farida ka ka lɛta din leei o. Teei ka. Kai, a nya doo, lɛta maa m-bala. Di shee ka m bɔri. Dini m-bala maa. Oi, ka m boli hali ka di ku pa n tooni. To a nya doo, Dagbaŋ kpamba kahirigu ŋahim ni so mi zaŋ lɛbili pa o buɣa ka kubili buɣa yuli li yaa ka zaŋ li tahi maa o nɔri. To pa shɛli kam zuɣupuri bia din bala. Yɛla ŋɔ maa yi oi Naawuni ti ti so. Ok, lɛbigimi yaa. Alaikum salam. Paɣa maraba. Secretary bɛla kpɛ. Man kpɛmi kpɛmi la ka so ka ka ŋun ni yɛra. Abolo shee ka bɔra. Kawula ti bihira na. To ŋuna. Baɣa maa ka di chaŋ ya. To manager. Ku tahi li pupuɣu maa mi. To. Abaraba. Na. Nima bɛ wula. Na. Ʒini ma ʒini ma ʒini ma. N bɛ n ʒini. Ti ni chaŋ maa yɛltɔɣa maa luya. Din lu maa di zuɣu ni bɛ ni kuli so. Bɛ ni kuli so. Di zuɣu ka n ku yɛn chaŋ n dolina ti yɛla. Di zuɣu binshɛɣu din be di puuni nyɛla man ni yɛn kpaŋsi a la jaande yɛltɔɣa shɛli din kana ŋɔ maa di tu ni a kpaŋ a maŋa. Doo ŋuna di ku pi tumi ni bɛ boli a doo ka a niŋdi doo ni niŋdi shɛm di zuɣu di tu ni a kpaŋ a maŋa. To amaa ni yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli nyɛla a ni nyɛ bini ŋɔ maa di tumi ni a kana ka ti mini o ʒini. N gba lahi ʒini. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa, di ka taali. To kpaŋ a maŋa. Di ka taali. Di tumi ni a kana ka ti ʒini n nya o n nya o ga wuta ga nama dama di pa mani so ku tooi deei lala bini maa. So so n-kani yɛn deei li a gba yuli bi yɛn nya. So tooi deei. A di pa taali. Su saha Din kana chaɣa su doya din dee ni niŋ ka ti chaŋ ka bi ti tɔɣisi ka di lu ŋɔ maa amaa di naam ma di ti niŋ yɛn mi ti yɛn niŋ shɛm ka ti dindɔŋ mali di bi naam ma di dindɔŋ maa yɛn mali maa hali di zaŋ ni ti bo a yi mi o yɛla shee ka o yi libga ka o yi libga a yi tali di pa taali paaya ka o yɛn ma na Di mali sɔŋsim pam a yi tabili di dibayi ŋɔ maa yuusiri ka nya ka di sɔŋ a viɛnyɛla. Di zuɣu yuli maa a yi ni tooi nyaŋ li ka Di ku tu ka yi kuri beni ka nir ka ti ku di di saha dibayi maa maa ka di bɔra a ku ti dibayi maa zaa ha. Bro, ante. Naa yɛli. Na. Bro, tuma bɛ o. Naa yɛli. Ti bɛ. Bɛ bɛ. Ti bɛ la ti bɛ. Din sani. N na bi baŋ. Aba. Bɛ ti yaama. Shim ti ni. Ti kɔhi nyaa ka a ti lan bɔhiri ma ŋɔ. Yɛ ti bin la ai. Bro, bro, zaŋ o ti kuli ŋɔ chaŋ. Chama. Di zuɣu a yi mali shili kana ti deei dibaayi maa, di naan viɛla. Din ŋuna n saha viɛla ni la. Ka chama. A yɛn ti diri tibu tibu a bɔri. Eh, eh. Shɛli ka ka paasi ŋɔ kani. Eh. N saha kama a a lan kama. A pun bi goligi la. Eh, kama ka de. Yun pa ka a so to La ja bi mi yɛli la ti. Mali. A ni bi goligi ma maa. Eh. Chona bi bi ni. Chona. Problem. Yini. N kani na mi so yaali ti. Chon ko cham chama. Chon yini chama ko kwa dan kwa. Ba paasi ti fa. N ye ye to ka bi. Zabul mo lu. No la. Paasi o. To kwa to ko cham ka ti ti ye ta. Nan biya. Cho. Ah. Ye to aka. Zaŋna zaŋna. Ah. Ibiya. Ta ka bi no de. Dusu ye ba wula ni. De. To wula kara ni. An bɔri shɛli maa. O ko ni shɛm. To. Maa ko mi a doro. Eh mi ndoro. O yuŋli paagi. Eh. Yi ti ku chaai kaman minti pia. Eh. Ka a nyɛ ti pilli. Eh. Baha Ba noli. noli. Ka bukaata maa niŋ. Eh? Man yɛrimi. Ala nyɛ. Ka nya kpa ni kɔŋ. Ala nyɛ pa ko. 2 cedis n kɔŋ o la. Oh. Mushi yo. Ka di yaa ni to shɛm maa a di dali viɛnyɛla ti sɔŋ maa kana viɛla. So kan na na bal ŋɔ. Baba ni bɔra ni tooi vali dibata maa zaa yoo. Din pan zaa yɛn ni ku yɛra shɛm. To di pa taa. Minti pia. To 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 to. To yuli ma soli maa. Eh, Naawuni ti saha. Makan sura na malmin doyil dago. Makan sura ya malmin doyil dago. Ta ce kammale su don doyil puni. Ka ce kammale su don duniya puni. Bakam yi kuldu kula bizugu. Kamar ta kuldu ka bi ban do masole dubu kan kullu. Bakam yi kuldu ta manya na bigabu. Bakam yi kuldu oniya yana bigabu. Kamar ta kuldu ka bi ban do masole. Kama kuldu ka bi ban do masole. Ami panyo tonyo mambami. Lajib karampa maduniya ni kanyarlingo manajinyeli. Nduma. Surami maltma. Duma gumma kace shaitani ne jirbal. Duma gumma kace shaitani ne jirbal kam. Kafiya shilshali dimbe sumsam na wuce. Da zazal mini da dimbe wumuti. Kacin ban su ti di tila duniya ngoni. Sura nduma. Nduma sura mi. Gumti kace shaitani balkam. Alizin shaitani, ninsal shaitani kamuti. Kazan tabyor lambar surini. Nduma sura mi. Gumti kace shaitani balkam. Alizin shaitani, ninsal shaitani kamuti. Kazan tabyor lambar tabsuniya. Makan sura na malmin doyil dago. Makan sura ya malmin doyil Ayo, ayo, ayo. Ani zabi. So yɛn yɛla a kpiima, a deei ba lala. Ŋuni sa ŋuni? Nyini. Maa ba ni mali yaa doo. A yi pa yɛda kamani yaa beni a hɔnzini wɔ hɔ. Lala yaa bɛ ni fɔfɔ yaa ni yɛli. Kɔhiri ti chɛra a hɔnzini a hɔnzini wɔ hɔ. Ya yaa bɛ ni fɔfɔ yaa ni yɛli. Nyɛla n bɛ sanda n jafiri n jafiri ku nyɛla baɣa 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 n daa tarima. Bia maa ka alaafee o. Kpaŋ maa maŋa yihi maa maŋ polo ni. Ka bɔ niŋ? Ka bɛ tiba. So ni sa ku niŋ shɛm ŋɔ zaa m bi kpaŋ maŋa. M be sanda, chaɣ bɛ tiba. Kpaŋ maa maŋa, eh, ka bɛ tiba. N tɛha nyini yin yɛri dola, yin yɛri di be a zuɣu ni. Kaman wula yin yɛri? A tɛha ni ni sa niŋ shɛm ŋɔ maa, ni ni kpaŋ maŋ shɛm ŋɔ maa zaa a ni bi ti ma. Wooy! A sa Yin kpaŋ. yɛri bela. A sa kpaŋ la a maŋ. Ka lahi sa bi kpaŋ maŋ. Yaa yihi maa maŋ polo ni yaa ka bɛ zo Naawuni n-tib a Naawuni zuɣu. Di wula zuɣu? N ŋɔ a sa kuli gbaai ma kpe n-kpɛri duu maa n-gbaai n nuu ni vɔri ma ka a yɛn zaŋ ma m-kpe nti ku bukaata shɛli maa. So yi bi sa ku ʒiya, zino yi sa ku ʒiya, o sa yɛn buɣisi li shɛm ni a ni kɔŋko n-di yɛn mi li, ka shee bukaali ka a ka. A sa ku dari ma lala kpe, ma sabila n-nyɛ a ni do shɛli gba. O ni be sani, a yɛla bi mali ma dabiɛm. A yɛla di tɛhiri ma pam ka bi tɛhiri Naawuni. Kpaŋ maa maŋa, moli maa maŋa, yɛra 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 ninkura sani ka bɛ tib a. Oi, a biɛhigu maa bi N yɛn yɛla viɛla. mi a, a ni yɛn nyini ni di dola o nyɛvili ni niŋ zaɣ ŋmaa, ni di dola a yɛtɔɣa o niŋ nyɛvili ŋmaa lana. Karama n ku a bukaata shɛli, n sa ku zaŋ a, n ku zaŋ a la yuŋ maa n-kpɛri ti sɔŋ yoli. Ka bɔh a sani. M bi niŋ a binshɛɣu. Tɔɣisi maa Duuma Naawuni suɣu m-be sani da din ka a sa kuli niŋ. Naawuni ni bɔh a ti ma. A bi zɔri Naawuni. Ka a bi zɔri anabi. A bi zɔri anabi. A bi zɔri anabi. A ni be shɛm maa di bi viɛla. A ni ʒi maa maani kuri n daamaana zooya pam a sani. Kpaŋ maa niŋ ka a yoli polo n-zaŋ n daamaana ti ma n-labisi n hachi ni nyɛ shɛli n-ti ba dundɔŋ ŋɔ ni. To nyini n yɛn yɛra, a gba ni chaŋ ni wahala shɛli ka a ʒe ŋmari ti shɛŋa maa, n gba daamaana be a sani. Ba gba hachi di dola. Ba hachi dola n yɛn yɛla mi ka a mi di yɛla. Ʒi ŋmarili. Munafiki tiŋgbara. Saa nyaɣisi a ʒe ŋun yi bi kpɛra a a ni ti ma yɛlli. Ŋuni? Wula nyɛ vi diri? Ti ŋmari nya, munafiki nya. Ba bɔri ni a baŋ ya, a ku tooi niŋ ma binshɛɣu. A bɔri mi ni n ʒim ni a ka chɛ a. Man mi Naawuni gaafara, a ku tooi nyu ni a man ʒim. A ku tooi. Di dahin shɛli kani ka a yi nyu ni a man ʒim. N yi nyɛ ʒinyurigu, a ni dɔri binshɛɣu maa di ku niŋ. Bɛ faligu zaa, bɛ yaha niriba ni. Bɛ yaha, ka a yi lan yɛla jɛrigu jɛrigu. Naawuni yɛn bɔhi a ti ma. Bani. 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 N yɛtɔɣa ka a yɛri ma. Ni kuna paagi. A kuna paagi a nina. Ni paagi a nina. A kuna paagi a nina. A mali a dirili ŋɔ. A she ŋɔ a di nyɛ loori kurili niri ni a mali a hali m mali a yuŋɔ fita kam ni a mali a gbarigi. Saŋa yɛla kpɛma ka bi sɔri vi ka biɛɣu ni ka o ʒiya malila kom ka o sura. Kobo ka a sura? Kobo. Ka kahi di kom bee? Chama, saŋa yɛla kpɛma niri yi dɔla doo ŋɔ yɛtɔɣa ku nira. Niri na bi suug o noli ka biɛɣu ni ka niri gbaai yɛyɛyɛyɛyɛyɛ a ni kuma. Naɣila n kuli yaha la niriba ni ka a a a bi fa n nyɛvili ŋɔ gbubili ma ka n ni na n ni do chɔɣifu ŋɔ do kuli ni zaya pam ŋɔ ka bɛ zaŋ o na bɛ kul o ka o ka buchi. Chama, shee naŋgban bɔbɔbɔbɔbɔbɔb ka bɛ niŋ binshɛɣu. A nyɛ bia maa yaa n yɛn yɛla mi zuŋɔ ŋɔ yaa binshɛɣu n bɛni yaa n paɣa maa ka m yɛra maa Munira a nyɛ Munira yaa zuŋɔ dabisi shɛli ti ʒiya ŋɔ maa Naa ma lafiya faata lafiya man pɔmi ka bi labisi ŋɔ yaa a nyɛ bia maa ni yaa o ku lola a bia kamani na o ku n yuli Pa Naawuni mi n-nyɛ o, o pala Naawuni. Wula yaha, bɔ n-lahi niŋ? Wula yaha, na je ka yɛla, Sɔhila ni sa kpe yɛl shɛli ni, sa chaŋ ti dala tima. N va tima maa bɛ ni bɔri ni doo be shɛm lala ka n sa be. Ka n nani bia ŋɔ hali ka biɛɣu ŋɔ ti neei ka o ti yɛli ma ni man mini o bi niŋ binshɛɣu. Di na ʒi kpe yɛl shɛli ni ka n sa kpe. Bɔli taali. Wula? N kɔŋko n-nyɛ doo bee n kɔŋko n-niŋdi amiliya? N kɔŋko n-niŋdi amiliya? Ka o yiɣisi zo pam. Ah! Chɛ ka o chaŋ. N yɛn yɛla mi ya, a nyɛ zuŋɔ bia maa baŋ yɛn yɛlila noli ti o. Ma mini o daa amiliya ka daa ni wula zuɣu? Wula? Ni ku yɛra tam kam kaman su. How? N waya yɛ shɛli din kana maa dim su. La ilaha illallah. Fam ka wum. Oh! Fam ka wum. N yɛtɔɣ shɛli din kana ŋɔ maa yaa, ti bi maai ti maŋ zaŋ hankali kpɛhi ni, ka di ku yɛn nyɛ a suhuyisili maa, di ku niŋ. Di niŋ bɛ ni kuli bɔ ʒiri ka o ŋmara, bɔ ʒiri ka o ŋmara. Binshɛɣu kam malila tariga, di tarigi m-bala maa. Ɛhɛn, saɣiti doo nti paai dikpini, di nahim maa, di mo zuɣu. Wula? How? Fom ka wum ni bɔri ni niŋ shɛm nyɛla ni ti baŋ binshɛɣu nyɛla ninkura beni. Di bi gba miya ni ninkurigu bi be duu ka kpe Ka ninkura beni bɛ lee zaŋla mini o sɔŋ ka yuun ti bee? A'a foma. Bɛ zaŋla mini o sɔŋ ka yuun ti. A'a bɛ bɛn zaŋla sɔŋ ka lihiri ya ni ninkurigu bi be yim ka kpee buri saa. Hua! Di zuɣu kum maa maa maŋ yaa din kana ti paai shɛm ŋɔ maa ka ti nya ninkura maa labi ʒini ka ti nya ti ni yɛn doli li shɛm. A baŋ ya bee? Pa Naawuni n-nyɛ o. Eh, n ŋɔ ya. O mi kɔŋko n-nyɛ dunia maa. Din bɔbi ma nyɛla Munira maa, ti daa pun bi mi o ka o nyɛ ninvuɣ yoli. A baŋ, di nyɛla bi so ŋun yi pun nyɛ ninvuɣ yoli la, ti naan yi ni o bɔri ni o saɣim a yuli ka chaŋ o chani. Ka bia ŋɔ tuma hali o ku tooi tuma tuli shɛli. Di saha a nya bia maa yaa, ban yɛla mi yaa, a di taali ka yɛra a ni doli doli tuɣ shɛli polo du tia ni ka a doli sheeri la, di zuɣu ka yɛra maa, ban yɛn doli ni doli shɛli du ni ka bɔri ni doli sheera, o kaami o nɛma, ni moo zuɣu ni kuni ŋɔ ni tooi yɛli. Man gba ko yɛn dolisi na kum. Sɔni zaami m-bɔhi pam. Lala, alaafee. Dabi. Zuɣu dibaayi, a paɣa bia la zuɣu puri hali ka m bi mi ni zaŋ li niŋ luɣ shɛli polo. Yulimi ti niŋ amiliya ŋɔ zuŋɔ zaŋ kana ti paai zuŋɔ dabisi bihi n-nyɛ li. N woi, aba, foliŋga beni. Ka bia ŋɔ kuli chɛ n-yɛri niriba ni man na ʒi man mini o bi man ŋun ti niŋ amiliya maa hali o yo man bi mi o ni paɣa tali. Di ŋuni o bi mali. Ka nir tooi niŋ amiliya ka di ti paai din paai zuŋɔ chira a lan bala. Bia yuma. Kaman kul bi mi a ni paɣa tali. Nyɛ bia ni chɛ ni o kuli yuli shɛm. Oi! Pumpɔŋɔ yo kpiɔŋ lan ka o doli ni o zaŋ ba. Di zuɣu zuŋɔ dama a mini o ka yɛtɔɣa. Mini o ka yɛtɔɣa. Ka di nyɛla lala yɛtɔɣa maa. Ka di nyɛla lala yɛtɔɣa maa. Kaman zuri a nyaaŋa bee chaŋ vaani la tima bee bɔ niŋ ka a niŋ ka puli ŋɔ bi zali. Ka yi ti zaŋ n ŋɔ yɛtɔɣa ti. Nyɛ a mi yɛtɔɣ kura. A nyɛ zuŋɔ paɣisara ŋɔ yaa? Bɛ ti vaani kura m-pun bala ka bɛ vaana. Man daa pun kuli mi ni ŋɔ maa ka di yɛn ti bahindi domi ee a yi yɛn niŋdi amiliya laa maa a kpaŋ la maŋ ka a niŋ shaawara. A yi niŋ shaawara amaa di nyɛ bia maa niŋgbuŋ be pali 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 ka niŋ li. Zuŋɔ paɣisara maa bɛ pirigili ku beni ka di nyɛla di tima ŋɔ ka o yi ku kuli doo yili tima ŋɔ ka o vaana. A yi ŋɔ a yi ŋɔ som Naawuni ka ti chɛ ni a ŋma ʒiri ŋɔ pam. Ehe ka lee bi tɔɣisiri di fiisabiiri lahi ka ŋmari ʒiri pari a dee. To di zuɣu yaa ti kuli kpalim ʒɛya zuŋɔ maa di zami ka o chaŋ bee ka o chaŋ. Ayi lala yɛn ti Dama kuli dama bahindi li. n ku tooi ʒiya ŋ-ŋɔ ka a ŋmari ʒi yoeyoe ŋɔ pari ma. A nya Naawuni ni nam ti bahi dunia yaɣa ŋɔ zuɣu ŋɔ yaa? Dagbaŋ kpaŋbu maŋ n-nyɛ ka bɛ yɛli yaa ni nir yi yuli o maŋ mi kpi ka a chi ŋɔ ku yili, nyin fɔrila a noli. A bi lan ŋɔ n-tɔɣisiri gabigi yɛtɔɣa nimaani bee ka laa? Ihi! Wumbia mi ku mi ni o piribu nyɛla sonya, ka booni o piri o piribu ŋɔ maa. Di zuɣu yi ka man yɛn ti larigi amiliya ŋɔ, amiliya larigibu musulinsi puuni di kpɛm pam, ka man yɛn ti larigi li. Di zuɣu nyɛ yi zahim ya ka di nyɛla dee a ni kpuɣi a mini o biɛhigu maa, eh, di yuuya ka o bi dɔɣiri ka mali a gindi ya ŋɔ saɣinda. Dagbamya naa buɣiluŋ ni yi nyo a vumsiri la a bini mala, a bi yaari li. Shɛba niŋ amiliya nim yuun ka o ka o ya ŋɔ. Din ka n lee yɛri maa, shɛba niŋ amiliya nim yuun ka o ka o ya ŋɔ ka dɔɣim kani, amaa ka bɛ mini bɛ yidaannim maa lee kuli ʒiya. Pa taali n-nyɛli gba ka o yɛli yaa, M be sanda, a yi nya paɣa nyin bo m-pahi n zuɣu. Ka n nyɛ nyaari o zuɣu suŋ ni tabili maa. Biɛhigu maa lahi ka biɛhigu chana. Ka zuŋɔ ŋun ni bi niŋ lala maa, wula ka di yɛn ti bahindi? To zuɣu ka man yɛn yɛla yaa karimo. A yi lihi ka di viɛla. Ka o beni. A bi da viɛlli. Di yi bi viɛla a. O bia zuɣu puri paɣa. Ti kuli yɛn niŋ shɛm nyɛla o dee naama laafia. Faata laafia. Ti doli a ka Lala ŋun a domi dee n ka a yiŋ dundɔŋ maa ni yaa. Nira, a ni yɛli tɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Yɛlimaŋli n-nyɛ li ŋaaba. N-ŋɔ yaa, a bi mali. Ka a kuri kanna yili ŋɔ biɛɣu kam, saha shɛli kam a kanna yili ŋɔ, ka na ʒini kuri nyilli ka so wumdi yili ŋɔ. Eh? N zilisi a yɛtɔɣa maa. Nira n zilisi li, ka n ku deei li, n ku saɣi yɛtɔɣa maa n zilisi li. Ah! Biɛɣu kam ti nira m-bala yili ŋɔ. Dahin yini a na ʒini nyilli ka so wum. Munira, A ni pun yɛma yɛtɔɣa ŋɔ duu, m bo mali yɛn zilisi la yɛtɔɣa maa. Ni ʒiyon gba nyɛla paɣa, ka bɛ shiri ku niŋ amiliya chiri gbaliŋ m-bala, ka ŋ-ŋɔ ka yi sunsuuni, ka a ku zaŋ li shini ka kuli bi nya li ni ka so wum. M bɔri ni m baŋsi a ka a baŋ ni n gba nyɛla paɣa, ka a si kuli niŋ amiliya bɛ doo yili ka ŋ-ŋɔ ka di yi sunsuuni, ka lee nyɛ yi gbɛrila du yiŋga ni bee yi walindimi doonda. Du yini ni gari yiŋga zuɣu. O, a yɛtɔɣa ŋɔ maa, zilisigu be di puuni. Man ni kum, man ni yɛli, man ni kum nyɛ li shɛm kaman yɛli, man ni kul yɛli ya li shɛm maa, di linni m-bala, di yi, di yi yɛlimaŋli zaa ka man yɛli ya maa. A Munira, chɛ ka o man bɔrila di yɛlimaŋli, ka bo n-tahi li lala saha maa zaaha ka a bi yɛli ni ka so wum. Munira. Naɣaba mini m ba sani dabiɛhigu maa ni be shɛm maa, n yur o pam. Daa jɛni n-yɛli ka binshɛɣu ti kana m min o biɛhigu sunsuuni ka di ŋmani ti chɛrila taba. Ka di ni taali ka m bi yɛli ka yi wum ma. Ka bɛ lahi yɛra ni musulinsi je ka a zaŋ a mini a yidan daashili zaŋ yina sambani ni ti kɔhira. Di ni bo maa zaa ka n daa kul leei ba. Ka bɛ saɣi ka. N ku deei li. N ku saɣi yɛtɔɣa maa. N ku saɣi li. Deei li. N suɣilo, o ni yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ka ti zaŋ haŋkali sɔŋ tiŋa n-lu yɛtɔɣa maa zuɣu. Bɛ wula ka a nya li? Boli pa taali, eh, eh, kulima, n wumya, di nyɛ shɛli kam ni ba mi yɛn kpe di ni shɛm. Kulima. Bidiri, ŋun nyɛla yɛtɔɣa ŋɔ maa, din tooi tum tuma. M biɛli maa ni, di kpaŋkpaŋ bi ŋahiri bi ŋaha ni wɔri yino tia ni o baŋda. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu yi zaŋla ninkurilim n-kpe yɛtɔɣa maa puuni ka di nyɛ di zaɣ maŋli ni nyɛ shɛm. Munira! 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 Munira maa kani? Manager. Ka wula ka boli? Manager ka man ka a boli. Ka wuli? A ni boli bu shɛm maa zaa Munira ka a boli, a bi boli mi. To di lee bolimi yuui kaman yɛn kpɛna ti nya, m bi baŋ din tam. Munira ka n zaŋ boli. Ayi. Munira ka boli. Bu shɛm maa zaa Munira ka a boli. Oh. Okay, eh, eh. Eh, ni nya chema. Eh, ni nya ba. Eh, a a moto ma bi. E moto ma bi. Ko ya ndira ba ma. Ko pa lo ma na mu za ma. Eh? Eh. So ba ba. Ba ba. Do kana bu bu. To. Eh. Au. Ina kam. Wa. Buzi. Kabila. Tujera. Ndo wale. Oi. Ka n bɛ ʒin dɔ ni ye dira ma ko mi pa ko ma na ko sama ka Yo. Wa, do wa de non kaka. Ndi ay pu ma. Ka di kana kpɛma bee o beni? To. A a. To. N goya. O na. Tuma bɛ o na. Di bɛ ka. To. N ku kpɛrila tiŋ puuni ka yi chaɣ n doli na nya sɔhi zaa yi ti bi nya taba. Ka di so bɛ o. Dama sɔhi zaa ni bi nya maa. Naam. Yɛltɔɣa shɛli din kanna ŋɔ maa, Dagbaŋ kpamba yɛli ni paɣa yɛli ni o kɔŋko m-be voli. Amaa ka o ko m-be tia maa gbuni. Yes. Zuɣu man ni mi nira ko m-be duu ni so kani. Bɛ yɛn mali yi mi ni kani maa ni yɛn yɛli binshɛɣu yi ku tooi ti yɛlimaŋli o gba mi yɛn yɛli binshɛɣu bɛ yɛn mali A ʒiri nyɛ yɛltɔɣa bee ʒiri nyɛ ŋun yɛltɔɣa yi ku tooi baŋ ban yi deei lee mili ti mi bee ŋmala ʒiri ka di zuɣu. Yi yɛltɔɣa ŋɔ maa yaa ma ni yuuni shɛm yaa ma ni yuuni bini maa shɛm di bela dabam ka Munira gba mi ni yuuni yɛla maa shɛm ka di be dabam so doo ti ʒi n-tabisi shɛli ŋɔ dama mi yina ti ʒini kpe ŋɔ maa ka bi mi a ni daadam bua kpiɛɣu. N ŋɔ ya sanda zaman kurili yaa bɛ daa niŋ binshɛɣu bee ti naan niŋ na dina a ka ti di kpiho ti kpiho To di mi ku tooi lahi a ka dama a yi ʒe yaɣili ka o ʒe yaɣili yaa ka ti ka ti di shɛli ka paɣa dɔɣi so tɔɣu ni maa di ʒeya To amaa man ni yɛli shɛm ni yɛla yɛltɔɣa shɛli yɛla yaa hankali tuma kaman din daa be pɔhim ku larigi biɛla, ku niŋ larigi biɛla, ku go piɛlifu binshɛɣu din be zuɣu maa di pa shɛli Naawuni ni bɔri N go Naawuni su eei. Ai, n go wula sani? Ku bɔri ni n chaŋ la biɛla. N chaŋ ya? N kul yɛn bɔri, mama yɛla yɛn bɔri ni n bɔla biɛla. N chaŋ ya? A'a, n yi kul yi biɛla, ni yɛn chaŋ shɛli maa ŋuna n kul yi zuɣu. N kul yɛn bɔrimi kaman daba ata bee daba anahi bee bakɔi laasabu ti doli ka n zuɣupuri maa maa di biiya pam ti mooi yɛtɔɣa. Ŋɔ ka sanda yɛlimusi ni yi beni ka yi bɔrila di Di tila bee a bɔrimi. Amina, yɛla pam ni tooi ku daadam tɛha din tooi taai binshɛɣu a ni tɛhiri ni a nya. Tɛha ni tooi lahi chɛ a tum tuun shɛli a ni bi tɛhiri ni a tum. Ayi, di pa taai. Di nyɛ binshɛɣu kam ti ni nya taba. Ti ni nya taba. Di zuɣu di nyɛla a bi nya ma mi. Ti ni nya taba yi n ku yɛli ni di nyɛ binshɛɣu kam ti ni nya taba. Di zuɣu ni chaŋ a chaŋ. Ti ni nya a bi zaŋ la lo ma naai. Ewa aha, sani naa ti yɛli ma, maa mi ma bi diɛm ni chicha puuni. Din ka m bana. To Naawuni beni, Naawuni beni, Naawuni beni. Di chaŋ. Di nyɛ binshɛɣu kam zaa ŋɔ. Ka o bi lahi baŋ. Ayi! Man bi lahi wumdi o damla hali ka biɛɣu na ti So a yɛltɔɣa nyaɣisi o bee gom maa ni sa kuunda shɛm maa ka o ti niŋ niŋ ka a bi mi. Ayi, n zuɣu gba zaa yɛltɔɣa shia. Gɔdili yɛn kuuni nira ka bɛ mali ti tum tuma ŋ-ŋɔ ka nir ku baŋ. A gba lihimi li, bini ŋɔ yaɣiya ni gom mali a ka a dihiri ka bi niŋ li ka a bi nya. Ihi! Mali ŋuna a kpim maa. Ni sanda bini ŋɔ maa, o nira mi ni lihiri m-be sanda shɛm maa, o pala abu. Boli n-leei abu. N zuɣu taligi ni maa. N mi zuɣu taligi yi maa, ti boond o la abu. O mi pala abu. Yɛli lala nim maa la. Ii, na ka ti booni a chɛ ni o baŋ a boli abu maa. O baŋ ka o zuɣu abu m-bɔŋɔ maa, ka o chɛ ka m baŋ di mali o. Amaa ŋun mi pa abu. Ka Mr. Abu. Naa dama Mr. Abu yɛtɔɣa paai ba maa. Ŋun mi mi zaŋ o nimmɔhi ni o kumsi maa. Ee, to ka m baŋ di Yɛtɔɣa soli. guleeti bala. Naawuni kul zooi maa duna tiŋ kam man nyɛri a di chɛ a ni niŋdi maa di biɛɣu ni pali di pala Naawuni bi deeri maa zooi maa dua o yɛtɔɣa buleeti maa din bidibgu kul nyɛ bidibgu n-be suri tiŋ ni ka di kul nyɛ sandaa sandaa a yi mi o mam kam pala paɣa chɔɣu ŋɔ ka ti lu amiliya ka yɛn deegi a bua Ti ku tooi nya li. Ni chaŋ bɔŋgohi maa je Mr. Abu ni ʒe o luɣ shɛli ka ku tooi doya. Ami pa nyo to nyo mamami lazim karam Fozia, pa m bɔhi pam ka Naawuni ti ti zaŋ a nasara ti ma maa. N yɛn yɛlimi yaa, a nya ni ʒiya ŋɔ, eh? Naawuni zuɣu m mini munaafichi bi kpɛra. A ti ŋmarim nyini n-chaŋ yili ŋɔ bi maara. Yɛtɔɣ bili kam din kam biiri yili ŋɔ, a nyini n-taali a kɔbili ni. Di zuɣu ni yɛn yɛl a yɛtɔɣ shɛli, nyama, chɛ ka zuŋɔ niŋ a piligu ni a bahigu. Chɛ ka di niŋ a piligu ni a bahigu. Ni wula? N yɛla mi, man yaa yɛn tiɣila a puu ka dɔɣi a zuŋɔ maa. Lala ka n yɛla maa. Ni di tiɣi a puu ka dɔɣi a, taali n-nyɛ li. Di zuɣu kul mira. Bɔ ka a bi niŋ? Ŋun ni la ni niŋdi binyɛr shɛŋa zaa din kɔɣiri ka bɛ ni ŋɔ a kɔbili ni. Nyin ŋumbɔŋɔ, a zaa ni bi mi bɛ? Ti ka kuligu ni maa, ti mi paɣipaɣiriba gbuna ni kpa shɛli. Di zuɣu mira, n yɛl a mi mira. Yaa mira, a kom m-pali ŋmani n-kpaai bahi zuŋɔ. Munaafichi kuɣinli kul mira. Nyin ka na wuhir o yi kombiɛri ka o niŋdi binshɛɣu o ni niŋdi maa. A mini Munira zaa m-bi zɔriya. Yɛtɔɣ' ti bala maa, a ba m-be sanda. Man ni yɛr a paɣ ŋɔ yɛlimaŋli shɛli, ka n samli ka a zaŋ yo ma maa. Bia ŋɔ yi ku yɛn fabili ma n-taari ma, yoo n yɛli. Hal man ni paɣir a shɛm, ŋun ni bi mi ya shɛli zaa gba, man yɛliya yɛl ʒee. To di pali Naawuni sani. N shiri yɛrila Munira din be Yaan Duuma la Naawuni. Nyini n-yɛri ti ka ti bi nyari a mi di yɛlimaŋli. Ka yi lan bɔrimi ni n yihila bia maa na ti tam lan naa, nyini lan mi di yɛlimaŋli, di pa taali. Afa Naa Sam, n ni boli ya maa, m boli ya ni nti bɔhi nya daliri shɛli din chɛ ka sanda niŋ a amiliya, ka yili la duɣi hal gari sabiɛɣu. Boli ya tahilara. N ni boli ya binshɛɣu zuɣu m-bala. To yɛlimaŋli m ba chira a ni yɛli shɛm maa di niŋ nyaɣisim pam. Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni a yi baŋ ni a baŋ juɣu daashili ni nyin bɔhim la mɔpil nyua. Inshallah. Di zuɣu nyɔhini baaba boli tahili ka sanda niŋ amiliya zaŋ kana zuŋɔ ka o yi n-kɔŋ maabu saha shɛli kam dundɔŋ maa duɣirimi. Man ŋun ʒiya ŋɔ ka di bɔbi ma hal ka nyɔɣu ni duɣir o la. Domi ni yɛla maa biɛɣu kam kɔmpilɛn maa n-nyɛ nyɔlli. To di zuɣu ka m bɔri ni m bɔhi boli tahili a ni mi li shɛm ka a yɛli. Ɛɛh, ti ʒii ŋɔ maa niŋ ma nyaɣisim pam. Ɛɛh, ti ʒii ŋɔ maa a yi kana ti lihi musulinsi ni wuhi ni amiliya biɛhigu chani shɛm, ti ʒii ŋɔ maa pahila musulinsi ni wuhi ni amiliya biɛhigu chani shɛm. Musulinsi wuhiyami ni doo ni paɣa yi be amiliya biɛhigu ka di ti niŋ ka muɣisigu kana amiliya maa sunsuuni ni yi boli n doo maa yiŋnima ka boli paɣa maa yiŋnima ka yi kana ti ʒini ni yi bɔrila maligu, Naawuni niŋ niŋ ya katari ka maligu maa mali. Yɛtɔɣ shɛli din kana ti chaɣi dundɔŋ maa biiri maa, di nyɛla di kama ti nya ka Munira ʒe o ko ka Sanda ʒe o ko. To di mi ni niŋ ka ti zaa laɣim ʒini ka di niŋ ka Munira beni ka Sanda beni ŋɔ maa, a'a, Dagbaŋkpamba yɛli ni wahu bi doya ka bi buɣisiri kaɣili. Ti wum Munira noli ni ka wum Sanda noli ni. Di saha yi ni ninkura ŋɔ maa ni beni ŋɔ maa, yi zaŋ ninkurilim kpe di ni ka ti nya Naawuni ni yɛn niŋ ti katari shɛli. Lala n-nyɛ li, ti paɣiya. Dinzuɣu ti ni labina nti bɔhi Munira. Amaa kaafin ka ti ti yɛn bɔhi zaɣ yino kam zaa, m bɔri ni ti zaŋla Naawuni zaŋ zali yi tooni, ka yi zaɣ yino kam zaa ha zo Naawuni so ŋun nam ya, ka ti lahi yɛn kun ya. O yi bɔri ni o kun ya ti ni ku ʒiya ŋɔ nti o pii yi zaɣ yino kam bee ti zaɣ yino kam. O mi lahi bɔri ni o chɛ ti zaɣ yino kam zaa ha ka o niŋ yuun gbaliŋ o ni tooi lahi chɛ o ni bɔri ni o niŋ shɛli ka o niŋda. Chɛ ka ti zo Naawuni maa ka zaŋ o zali ti tooni, ka yɛli ti Naawuni maa zuɣu, ka bi yɛli ti yi niŋ zaɣ yino kam maŋmaŋ zuɣu bee yi ni bɔri shɛm. Tɔ! Munira, ɛɛ, maa wum ti ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di zuɣu a ninni ka ti lihira, wula n-nyɛ yɛtɔɣa maa? Naawuni di n suhu. Ɛɛ, m ba pira, m mini m be sanda, ti ni ku niŋ amiliya hal ni zuŋɔ. N po binshɛɣukam ka bi labisi. Paɣa ni doo yɛtɔɣa di ka m mini o sunsuuni. A mi paɣa n-nyɛ m be sanda, doo n-nyɛ o, kpukpariga n-nyɛ o, o ni bi mi. A mi paɣa n-nyɛ o, doo n-nyɛ o, man bi mi. Afa Hassan. O Michael. Sanda. A wum nira ni yɛli shɛm maa. Din ka a mali zaŋ chaŋ. A nyɛ m ba pira. Man ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛli ya, ninsal yi bi gbihiri ka a yɛn neeg o, di to. Nir bi gbihira ka doya ka a yɛn neeg o, di to. Ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ yaa, ŋuni yi ʒiri lala nya o, Naawuni yɛn bɔh o a dunia ŋɔ hal ni chiyaama. Naawuni yɛn bɔh o, ŋuni yi ni chaŋ n-tum tuun shɛŋa, n ku tooi yɛli li, ka n shiri kul niŋ amiliya. N niŋ amiliya ka m mini amiliya ŋɔ kul be duu puya ka bi labisi bia ŋɔ n-zaya ŋɔ. M mini bia ŋɔ yi ti bi laɣim dindahin shɛli, naɣila o bela o paɣa tali ni. O be o paɣa tali ni ŋɔ ŋuna, man mi n-ʒi o ka o yɛli ma ni o ka alaafee ka nyini ʒiya ŋɔ. Ka daa zuŋɔ ka n lee ʒirilana, zuŋɔ ka n lee dɔgbinlana, zuŋɔ ka n lee paɣa ka lee doo, zuŋɔ bɛ o. Kaman bɛ mi a nya ninvuɣ so gba, man Di kul ŋmari bi ʒiri mi a o. nya so ka ʒiya ŋɔ. Di ŋmari ʒiri. Man kul, man ni ʒiya lihira ŋɔ maa, man bi mi a nya so. Ŋuni? A bi mi ŋuni? Di ŋmari ʒiri. A mi zana bee nyini lee ŋmari ʒiri? Zaŋ gba chuɣili ŋɔ la, di Ka ŋmari zaŋ ʒiri. yo kpiŋ yɛtɔɣa Ŋuni ka a kpɛma yɛra? wula? Ka bɛ shiri kul niŋ ma amiliya ka pɔŋ o zaaha, ti zuɣu maa la m-bala. Ni ni wula? Mali Ka yɛ yo a a ku saha ka n ku deegi a duu kpɛm beni. Yɛtɔɣ shɛli ka bɛ na Naawuni yɛn bɔha. Ka bɔha, Din yɛn mali zuɣu bee? Di di nyɛla paɣ yoli zuɣu ka a yi n-ŋɔ ni bi m baŋ ni yɛn gbaai shɛm. N-ŋɔ ni chaŋ doli a taba. Paɣ yoli n-kuli nya a. A nyɛla paɣ yoli. Ka a nyɛ doli yoli. A pa paɣ yoli, Ka a a nyɛ naan doli ku yoli. Fuma noli. Ka a nyɛ doli Fuma yoli. chuɣili ŋɔ a paɣ yoli nya. A ku chɛ ka o ŋma ʒiri pa ma A ka bi ku yiɣisi. tooi ku yuli. Fuma, fuma. Naawuni yɛn bɔha. Ti maa yoli tumi. Munafiki yo. Sanda. Munafiki yo. Bɛɛ Sanda, a ti ma fi. Ku yuli. A ti ma fi Sanda. O ku tooi ku yuli. Ti mari nya. Mari. Jɛ pa buwa buwa. Pa tum tum. Pa jɔbu. Pa tum tum pa jɔbu. Pa gbar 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 gbar. Gbar. Pa gbar. Jɔbu jɔbu jɔbu. Tum tum. Tum tum. Pa jɔbu. Pa tum. Pa gbar gbar gbar. Pa gbar gbar gbar. Gbar. Munira sana bu wumsi yɛla. Sanda yuli mana. Bia yuli ʒe maa. Pa gbar gbar gbar. Magumma kake shaitani na zirban kam Kafiya shilshali dimbe simsan na wuce Da zazala mini da dimbe wumuti Kacin ban su ti di tila duniya ngone.